Shubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Uba A.L.Hek MLA nagasing BJP haga jo kapor kumu chairman ka Central Monitoring Committee ka BJP haga jilla. Ulaong babun kinong lambat ki reurang ba ana West Khasi Hills kilawan rung syaka BJP bat kani ka PNI bagi babun ki Paidbah ki Pdiang ya kaseng BJP hapo West Khasi Hills. Ya gani nakaliang uba hek ulapen pau habakren hakilat pathai khubor hakas ngining kong katayo haga Jingwan yuk kejat ka jong uhan Nongstoiñ Lyngba ka jingdon jangka jinglang jong kaseng BJP West Khasi Hills mandal kabala long ha upes jong kaseng BJP han Nongstoiñ. Uba hek ula ongru baka Jingwan ka jong ushan Nongstoiñ lanisha West Khasi Hills kalong banwan pedru ya ka jinglong Jingman jong kaseng BJP. Kung mga mentara sini ngi buat ba i nongelam ni i nombot nong terbot nongelam kilawan menyeso LED syaga BJP buat mahak i leaders mo tiga PNI ba ka BJP don ga jing ki Paidbah ki Pdiang ke BJP hang ni po West Khasi Hills tinggal yo penyekan bon league meeting i badai na ki konsumsi repair ki bahab po West Khasi Hills district thì các công cái chuyện UI cái chuyện ý các công cái chuyện xem cái chuyện ý cái UI và quạt cái bốn hàng cái candidate lu thì mà qua mình apply ticket đang cái BJP thì cái long của cái machine but là đang cái cũng đi cái công long cái command trong cái BJP ở West Khasi Hills nhưng mà arti tiền và cái đó thì cái way arti này likely cái seats là đang yo yêu candidate của Pdiang đang betul betul penilaian đang seng BJP cái jingjok kalau berlupa ai kan unu garai dan berdaban ai ka tiket nomor babon bahagi nomor bayar tiket si karahi dengan Central Election Committee ka badai na po ka Central mo juga National Party ti kata hi tangungin sakot ika application mangin persyang lu ban berkeluar no dan berdaban announce na ban declare ya tiket hapo ka statement kali ka jungi unjuru hapo ka West Khasi Hills ada pipet hapo ka Baroway Khasi Hills, pipet sa Riboy, pipet sa Jandale, pipet sa Garo Hills. La kumno ru ngin crossbit ya ka double digit. Ka BJP bukan job hang ni ka election yung arpu lar. But ngingay ru bagi namdan ru ki political party ki bala form ya government